Hello guys, lamsogo norokno ani channel o, hingkai chwng tini teisa day 2 shoot ni bagwi thangwi tongo. Norokno je phunuk mansak ang phunukgani tini bo haino je usungani hai kheno, hingkai tini to chini team rok chwngno naisingwi tongkha bazar o. Hingkai chwng khe tabuk phano nokni ongkhorya kho, twi rok dalaiwi tongo, kisa twi rok twlang nango, tabuk satung jora ba twi rok belai kheno kwbang nwng nango, aboni bagwi kisa nokni simi no twi rok twlang thang sinai. Hingkai so tabuk ang bo tiyar wngbai drop, hingkai yang twi dai tongo, phataro tei khoroksa tongo, mili phaijak, hingkai hoku phaijak, hingkai chwng tabuk bazar o thangwi bazar ni simi chwng je chini location thanai, so norokno phunuknai, norok nai tongdi. So, bye bye. It's Nation. Motom sunanai khe lipstick kangna kirijago, kwbang nanai khe sen kangna kirijago. Motom sunanai khe lipstick kangna kirijago, kwbang nanai khe sen kangna kirijago. Bumti mankha ang girlfriend, muthungma le barani tokte. Bumti mankha ang girlfriend, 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 tei problem, problem. Motom sunanai khe lipstick kangna kirijago, kwbang nanai khe sen kangna ki. Hello guys, norokno haino hai lamsok ani channel o. Chini team rok oro to phai sok paijak, hingkai chwng kaisa kwtal location o phai sok paikha kho. Hingkai yang phaijak tai chini team rok. Phaijak bathakjak. Kaso phunukgani norokno tini bo je phunuk mansa norok nai tongdi choyawi. So, aswkno. Bai bo yang gimbal thepai tongo. Hingkai ko, ang to paijakno. Hingke aswkno. So, tabuk chwng shoot start wngna naikha. Tei ko yang tongo. Yang tongo. Chwng tabuk chenglainai tonglaikha, hingkai beng thangkha nuk nukliya, o yang twi sina. Chengnaikha. Bye bye. So, hingkai ko chwng oro tabuk tiyang tonglaio. Yang tongo. Tongo. Yang tongo. Sagra de. Sagra de ma, sagra de maklo. Teisa bahai ma tongo sabai de, hingke tei babuni channel no subscribe khaina ta pokdi, tei share khaibai de pura sar Tripura. Hingke tei like doro di, hingke to kaham hamya tola comment khai sari di. Sani. Oh, sani tongkha. Hingkai tei khoroksa ni bwsajwk. Eko matu, oro khai tiyar wng tongo bo tabuk. Matu da naithok, makul da naithok, sabai de. Sabo naithok. Comment khe sadi. So, aswkno, bye bye. So, hello guys, chwng tini teisa oro, eko last shoot chini abono painai naikhe tei kisa sa tong sio, hingkai chwng paikha hingke no jani jani nogo thanglai sinai. Tabuk choli tongo shooting. Tei kisa sa hingke no pai sinai. So, yang tongo eko. Pai sinai sini. Aboni bagwi tata ang sarika. Hingkai yang korno tei ko. Tei chwng thang sinai nogo tabuk. Painaikha. So, bye bye. Yang jotono painaikha ko tei kisa tong sio. So, eko bo khe chini ground. Bo khe chini ground. So, obo chini ground. Tabuk shooting paikha, hwnkhe chwng tabuk nogo thangsinai, nogo thangwi kisa rest rok khaigrana, lengsukha tini bo belai kheno, hwnkhe so last o ma sao je ani channel o subscribe khai borok, taratari subscribe khaidi tei chajak khe bo like tei share tei so aswkno, bye bye.